Ein galwad I addoli bore yma yw Salm 105 a'r 4 adnod cyntaf. Diolchwch i'r arglwydd, galwch ar ei enw, gnewch yn hysbys ei weithredoedd ymysg y bobloedd, canwch iddo, moliannwch ef, dywedwch am ei holl ryfeddodau. Gorfoleddwch yn ei enw sanctaidd, llawenhaid calon y rhai sy'n ceisio'r arglwydd. Ceisiwch yr arglwydd a'i nerth, ceisiwch ei wyneb, bob amser. Wel, gawn ni wneud hynny nawr, gawn ni addoli, diolch a cheisio'r arglwydd gyda'r enyn cyntaf y bore yma, Iesu yw y gri sy'n atsain drwy y cread. Wel, ein darlleniad ni bore yma yw Efengylig, pennod 13, ac rhai o hanner y bennod o adnod 22 I 35. Lyc 13, adnod 22 I 35. Yr oedd yn mynd trwy'r trefi a'r pentrefi gan ddysgu ar ei ffordd I Jerusalem. Meddai rhywun wrtho, arglwydd, a ychydig yw'r rhai sy'n cael eu hachub. Ac meddai wrthynt, megniwch I fynd I mewn trwy'r drws cil. Oherwydd rwy'n dweud wrthych y bydd llawer yn ceisio mynd I mewn ac yn methu. Unwaith y bydd meistr y tŷ wedi codi a chau'r drws, gallwch chwythau sefyll y tu allan a chiro ar y drws gan dweud arglwydd agor I ni, ond bydd ef yn eich ateb, ni wn o ble yr ydych. Yna dechreuwch ddweud,
buom yn bwyta ac yn yfed gyda chi, a buos ti'n dysgu yn ein strydoedd ni. A dywed wrthych, ni o'n o blerydych. Ewch ymaith oddi wrthych, pwy rhwg gweithredwyr oll. Bydd yno wylo a pyncian dannedd, Llanwelwch Abraham ac Isaac a Jacob a'r goll broffwydi yn heirnas Dduw, a chwythau'n cael eich bwrw allan. A daw rhai o'r dwyrain ac o'r llewyn ac o'r gogledd a'r de, a chymryd ei lle yn y wledd yn heirnas Dduw. Ac yn wir, bydd rhai sy'n olaf yn flaenaf, a rhai sy'n flaenaf yn olaf. Y pryd hwnnw daeth rhai Phariseaid ato a dweud wrtho, dos i ffwrdd oddi yma oherwydd y mae Herod a'i fryd ar dy ladd di. Medda wrthynt, ewch a dywedwch wrth y cardno hwnnw, heddiw a gyfori byddaf yn bwrw allan Israeliaid ac yn iathau, a trydydd dydd cyrraeddaf gyflawniad fy ngwaith. Eto, heddiw a gyfori a thrennydd y mae'n rhaid i mi fynd ar fy nhaith. Oherwydd mi ddichon, os dim posib i broffwyd farw y tu allan i Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, tydi sy'n lladd y proffwydi ac yn llybyddio rhai anfonwyd atat. Mor aml y dymunais gasglyd y blant yn hyd, fel y mae iar yn casglu ei chywion dan ei hadenydd. Ond gwrthod o'n eithaf. Gwele y mae eich tŷ yn cael ei adael yn anghyfannedd, ac rwy'n dweud wrthych, ni chewch yn weld hyd y dydd pan ddywedwch, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw yr arglwydd. Ni'n diolch i'r arglwydd yn iau sanctaidd. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi, gyda'n gilydd gawn ni gweddio. Ni'n diolch o arglwydd yn Duw am gael dod yn hyd y bore yma, am gael gasglu yn enw yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni diolch am yr addewid sydd gyda ni, lle ni wedi ymgynnull yn ei enw fe, y bydd yn y canol. Ac i ni yn gweddio ar sail yr addewid yna nawr arglwydd, a byddi di gyda ni. Ti i ni'n ei geisio ac yn ei ofyn o arglwydd, y gwir Dduw yn bresennol, yr arglwydd yn bresennol trwy yr ysbryd glân. Ac o arglwydd, i ni'n dod i daddoli di ac i ni'n dod i dy geisio di. I ni wedi cael ein hannog yn y salm i geisio yr arglwydd ac i ddiolch i'r arglwydd. Ac felly arglwydd i ni rhoi nawr offrwm o fawr a diolch i ti, tydi sy'n deilwng o llwm can yn rhyw'r mawr am Duw. O arglwydd i'n plygu yn hapus gyda brondio oherwydd ti yw y Duw mawr, ti yw y creawdwr a'r cynhaliwr, ti bia byd, ti bia ni o arglwydd, ti sy'n yn cynnal ac yn ein cadw ni, ti yw Duw y pen llywyr dros bob dim. Gwarglwydd i ni yn rhoi y clod, yr anrhydedd, y mawr i ti yn awr. Achos dy fod ti yn deilwng, wyt ti'n fawr, ond wyt ti hefyd yn sanctaidd ac yn ogoneddus, yn bresennol yn pob man, yn gyfoethog, yn llawn trigaredd a gras. O, arglwydd i ni yn daddoli di, ac yn diolch i ti bod ni'n gallu dweud ein tad trwy ymddiried ac adnabod yr arglwydd Iesu Grist. Ac o dad nefol, i ni'n gweddio sancteiddiau dy enw di. Heddi arglwydd, ni'n gweddio bydd enw di, dy gymeriad di, yn cael ei sancteiddio, yn cael ei neillio, ei gysegri, ei gyfrin sanctaidd ac yn arbennig, fel y rwy ti o arglwydd. Maddau ni bod ni'n gallu meddwl llawer llai ohono ti nag y dylen ni. Dyna'n perygl ni bob amser o arglwydd, i feddwl yn anghywir ac yn anfiodol ohono ti, y Duw mawr. Ac o arglwydd felly amlygad dy hunan yn ein plith ni heddi trwy dair i ni'n gweddio a thrwy dy ysbryd glân. Dy fod ti'n ogoneddus, dy fod ti'n fawr, dy fod ti'n ffyddlon, dy fod ti'n dda, dy fod ti o arglwydd
yn sanctaidd ac yn gyfiawn. Dy fod ti wedi anfon dy fab i fod yn geidwad, a bod drws i deyrnas Duw. Ydy, mae'n drws cil, a mae'n drws agored heddi i ddod i mewn. Ac o arglwydd i ni'n diolch i ti. Dy drefn di yw hyn, dy ddoethineb di yw hyn, dy gynllun di yw hyn ar ein cyfer ni. I ni wedi crwydro, i ni wedi pethau arglwydd, a cefnid yna'n hanes ni. Ond yr wyt ti wedi trefnu ar ein cyfer ni. Ac i ni diolch am hynny o arglwydd, i ni'n clodfori denw di. Diolch am yr arglwydd Iesu, fe yw y drws. Diolch bod wedi dod i fod yn bont i ni, fod yn ddrws i ni i'r deyrnas. Fe ei hunan, yn ddew ac yn ddyn, fel ni wedi cael ni nawr. Yn un oedd wedi byw heb bechod ac wedi rhoi ei hunan drosom ni ar y groes. Diolch o arglwydd trwyddo fe ac ynddo fe. Mae drws agored i mewn i'r nef i ni ac i deyrnas nefoedd ac i deulu Duw. Ni'n diolch i ti o arglwydd. Ni'n gofyn i ti i ogoneddu yr arglwydd Iesu yn ein plith ni y bore yma. Trwy waith yr ysbryd glân. Dyna'r addewid y bydd yn gogoneddu yr arglwydd Iesu. Ni'n gwedio bod e'n gwneud hynny wrth i ni gyhoeddi'r gair. Ac o arglwydd wrth i ni'n gwedio wrth ddod â phobl at y drws i ddod i mewn trwy'r drws heddiw. Yn ystod y dydd yma heddi nawr. Arglwydd i ni yn cyflwyno yr oedfaint i felly arglwydd gofyn i ti gwrdd â ni a thrigarhau wrthyn ni. Ni'n cyflwyno yr wythnos sydd o'n blaen i fel eglwys, gofyn i ti'n harwain ni a bod gyda ni arglwydd. Ni'n gweddio mae ti gaeth y clod yn bob peth, bob cyfarfod, bob digwyddiad o arglwydd. Boed e'n dy blesio di a thi yn unig. Ac o arglwydd i ni yn gweddio dros y rhai sy'n methu bod gyda ni y bore yma, rhai yn yr ysbyty, rhai yn cartre wrth gwrs ac yn ei cartrefi ei hunain. Ni'n gofyn y bendith gyfoethog arnyn nhw, byddwn ni'n profi dyda ni nefydd di o arglwydd, lle bynnag y maen nhw. Gyfod ti'n noddfa ac yn nerth, yn gymorth hawdd y gael, yn ei cyfynder nhw. Byddwn nhw'n gwybod y bod ti ar ei dyheulawr nhw, ar ei llawddau nhw, fel petai. Gyfod ti yna ddydd a nos, oherwydd ni hynna ac ni chwsg ceidwad Israel. O arglwydd, ni'n diolch dy fod ti'n ffyddlon a dy fod ti gyda dy bobl fel bigael ac fel craig i ni o arglwydd. Ni'n gweddio deled y deyrnas a gwmeled y wyllus. Llwydda waith y deyrnas heddi yn ein gwlad ni ac yn ein byd ni. Ac o arglwydd wrth feddwl am ein byd i ni, meddwl am Wcrain wrth gwrs, a sefyllfa erchyll sydd yn datblygu yn fyna. Ac o arglwydd i ni'n dod â fe at y ti, o ben llywydd tirion. Ac o arglwydd yn gofyn i ti drigarhau wrth ddynion yn ei ffolineb o arglwydd. Bydd yn drigarog ac i ni gweddio daw terfyn ar y rhyfela sy'n digwydd nawr. A na fydd e ddim yn mynd y bellach i ryfel mawr o arglwydd yn dod â cenhedloedd eraill i mewn. Yn dy drigaredd, ti sy'n gwneud i'r ryfeloedd beidio hyd eithaf y ddeiad. I ni ddim yn gwybod faint o ryfeloedd o ti wedi adael heb i ni wybod arglwydd. Ond ni'n gweddio dros y sefyllfa yma. Ni'n gweddio dros y ffoduriaid wrth gwrs y rhai sy'n ffoi gyda'i teuluoedd am ei bywyd yn gweithio nhw arglwydd. I ni'n gweddio dros yr eglwysi a'r Cristnogion yn panol y sefyllfa. I ni'n diolch amdanyn nhw, gofyn i ti nerthu nhw. Diolch bod nhw'n agor i drysau ac yn rhoi help o arglwydd, bod nhw'n ganolog yn y gwaith. Gofyn i ti bendithio nhw a'i nerthu nhw. Ac i ni yn gweddio eto arglwydd trwy hyn y bydd y deyrnas di yn dod. I ti yn ddiw rhyfeddol, wyt ti'n gallu troi y pethau rhyfeddau, y pethau gweitha hyd yma yn fendith. Ac i ni gweddio bydd rhai falle nawr hyd yn oed sy'n gorfod cael llwches yn ffoi ac wedi gadael i cartrefi ac mewn ansicrwydd mawr yn dod at Iesu Grist i gael sicrwydd
y bywyd tragweddol. O arglwydd, i ni'n gallu anghofio pa mor fregus yw bywyd, pa mor fregus yw gobaith y byd hwn. Helpa ni fod yn goeth yn hunain arglwydd, a roi ein holl obaith yn o ti. Ein holl obeithio yn yr arglwydd Iesu. Diolch bod wedi dod i roi gobaith byw i ni, trwy ei aberth a'i atgyfodiad oddi wrth y meirw. Gobaith na llwn i fyth ei golli, all neb ei gymryd oddi wrth y ni. Gobaith y gofaniad, gobaith y cam fod gyda ef, gobaith y cam fod yn greadigaeth newydd cyflawn rhyw ddydd yn y gofaniad. Arglwydd felly, diolch i ti, diolch am dy efengyl, diolch am dy ras. Arwain ni nawr a derbyn ni wedi maddau'n loiau, yn enw ac yn feiddiol Iesu Grist. Amen. Right. Now then, we've got some pictures coming up. And I want whoever can tell me if you know the person in the picture. It's quite easy. There'll be 4 of them, okay? Right, go. Does somebody know? Yes? Well, he acts that character. Do you know who he is? Okay. He's the Harry Potter actor, yes. Daniel, diolch yn fawr. Daniel Radcliffe. Okay? You know who he is. Good. Next, nesa. Oh, da iawn. Glenn Close, a.k.a. Cruella de Vil. Glenn Close, okay. Da iawn. Who knows that person? Uzair Kasim. A little bird has told me that somebody knows the family. Is that true? Right. Uzair Kasim. Next. You know the character? What's the character? Ah, there we are, and the person, Ariana Grande. Very good, very good. We know the faces, and we know the names of the characters or the actual people. We know their voice, perhaps. If we heard their voice, we can tell who they are and what they've been doing as well. We know quite a bit about them, perhaps. But can we say we know them? You think so? Yes, you think you should, yes, we know them. We know quite a bit about them, don't we? Can I ask you another question, and I'll turn the question round. Would they know you if you met? Would Ariana Grande know you? No, she wouldn't. Of course she wouldn't. No. We can know them because we see them, we hear them, we watch them perhaps, but that's not the same as that they know us. Knowing personally is different to knowing about somebody. Yes? Which one? Uzair Kasim? Yes, I think he would, wouldn't he? Because you know the family. Now there's a difference, you see. You actually know them, you've met them, you know the family. He would probably know you. At least as his children's friend. Okay? And in the part that we're looking at today,
from the Bible, Jesus is speaking about the kingdom of God, and that he is the door into the kingdom, and if we want to come in, we must come to him personally, as our Saviour and our Lord. Like going in through the door, going right through it. Not just knowing where it is, knowing about it, but going right through it. And the Lord Jesus says something really serious in this passage. He says, people will come to me at the end of time. Everybody will come to me at the end of time. Everybody will come before me. And some people will say, oh, we know you. You know us. We know you. You know us. And the Lord Jesus will say, no, I don't. I don't know him. They know about the door. They know about the Lord Jesus, quite a lot, perhaps. But they haven't actually gone through the door and into the kingdom. So that's the part of the theme of the message that we have this morning. It's one thing to know about the Lord Jesus, which is really good. But the point of that is for us to know him as our Lord and our Saviour personally. Fewn ni nawr te at yr ail emyn y bore yma, o'r beraidd i'r credadyn gwan yw hyfryd enw Crist. Mae'n lleisi boen, yn gwella ei glwyn, yn lladd ei ofnau. Wel, nawr te, ni'n troi nôl nawr te at y darlleniad gawson ni, ac cyngor gan yr arglwydd Iesu yn adnod 24 yn arbennig, ymedniwch i fynd i mewn trwy'r drws cul, oherwydd rwy'n dweud wrthych y bydd llawer yn ceisio mynd i mewn ac yn methu. Geiriau pwysig iawn gan yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n cofio yn Eseia, i ni'n darllen ac yn sef Nadolig ac ni'n gwybod y darn y proffwydoliaeth am y Meseia, cynghorwr rhyfeddol. A dyma fe yn rhoi cyngor. Ymedniwch i fynd i mewn trwy'r drws cul.
Achos bydd rhai yn mynd i mewn, a bydd rhai ddim yn mynd i mewn. Mae'n gyngor pwysig, mae'n gyngor o werth tragwyddo i chi a fi. Cyngor yr arglwydd Iesu a'i air y fan hyn. Felly mae'r arglwydd Iesu yn ei darllen ar y ffordd i Jerusalem, fe a'i ddisgyblion, wrth gwrs, ar y ffordd. Ac wrth iddo fe fynd, mae rhywun yn taflu cwestiwn ato fe. Dyn ni'n gwybod pwy, dim ots am hynny, ond mae rhywun yn taflu cwestiwn. A dyma'r cwestiwn yn adnod 23, arglwydd a ychydig yw'r rhai sy'n cael ei hachub. Tybed, faint fydd yn cael ei hachub yn y diwedd? A dwi ddim yn gwybod beth oedd y person yn disgwyl. Oedd e'n disgwyl rhydd, oedd e'n disgwyl canran, percentage. Beth oedd e'n disgwyl, dwi ddim yn gwybod. Falle oedd y person yn disgwyl yr drafodaeth ar y mater. Mae rhai pobl wrth i bodd yn cael trafodaeth. Os ti'n mewn na dy fi, beth sy'n dod gyntaf, dwi'n cofio. O, na, y plasti, dyma ni. Darlun y plasti yw e. Dyna sy'n dod i'n meddwl ni. Tŷ mawr. Ond i drws, hil i fynd i mewn. Bydd llawer yn ceisio ac yn methu. A'r arglwydd Iesu yn rhoi y cyngor yma i ni. A falle taw sleid nesaf sydd gyda fi dyma ni. Mae rhai pobl yn hoff iawn o drafodaeth. Rhai pobl yn hoff o drafod gwleidyddiaeth, politics. Rhai pobl yn hoff iawn o drafod crefydd hyd yn oed. Neu falle trafod Cristnogaeth. Tybed, falle mae dyna oedd y person yma eisiau. Cael trafodaeth yna, cael sgwrs, falle cael dadl. Faint fydd yn gadwedig yn y diwedd. Ond beth i ni gweld, does dim diddordeb gyda'r arglwydd Iesu i gael trafodaeth ar y pwnc. Fes fe'n mynd i gael seminar? Na. Beth mae e'n gwneud yw roi cyngor plaen. A beth mae'n gwneud yw, mae'n fel beth e'n dweud, mae ateb e'n dweud, wel, haid meddwl am y pethau yna. A hwnna ti hwnt i ni, di hwnna ddim yn busnes i ni a gweud y gwir, faint fydd yn gadwedig yn y pen draw. Sy'n eisiau ni fynd i fanna nawr. Gwna di'n siŵr bod ti yn gadwedig. Dyna beth yw erbydd geiriau yr arglwydd Iesu. Nid rhyw theori, nid rhyw drafodaeth faint fydd yn mynd mewn yn y... Na. Ewch chi'n siŵr bod chi wedi mynd mewn. Egniwch mewn yma. Yna'r gair. A wy'n licio'r gair yn y cyfeithiad newydd, yn yr hen, ymdrechwch. A hwnna'n dda, ond mae egniwch yn gryfach. Defnyddiwch eich egni. Defnyddiwch pob ols o egni i fynd mewn i deyrnas Dduw. Ac wrth gwrs mae hynny yn rhywbeth hyfryd i allu dweud. Gallwn ni fynd mewn i'r deyrnas. Mae yna drws i'r deyrnas, a mae'r drws ar agor yn yr arglwydd Iesu. Ond, mae yna duedd, wrth gwrs, mae yna duedd gan fi i beidio meddwl bod hyn yn bwysig. I beidio meddwl bod hyn yn holl bwysig. Ac wrth gwrs, mae'n gymdeithas ni, yn gymdeithas secular nawr, sy'n meddwl am y byd yma i bethau yn unig. Ond wrth gwrs, mae yna dragwyddoldeb o'n plan. Mae gyda ni gorff, mae gyda ni enaid. A naill ai ni yn iawn gyda Duw, yn creuwr, nid i ni ddim. A mae'r pethau yma o'r pwys mwyaf, medde'r arglwydd Iesu. Dyma'r pethau mawr, dyma'r pethau pwysig. Dyma ddyle fod yn flaenoliaeth yn ein bywyd ni. Dyma'i gyngoriaeth. Nawr te. Gymir ar y sleid nesaf allan. Ond ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw. Nid os ydych chi ffito fe mewn, nid os ydych chi'n gyfleus, nid os gyda chi tymach o amser sbar, na. Nid nes ymlaen, yn gyntaf
A wrth gwrs yn y groed, hwnna sy'n bod gyntaf yn y frawddeg hefyd, yn gyntaf ceisio'r deyrnas ddim. First, yn gyntaf, Duw gyntaf. A mae hwnna'n help i ni gyd, pob un ohono. Yn naturiol i ni'n troi pethau, i ni newid y drefen. Ble mae Duw yn y pecking order yn ein bywyd ni heddi? Ble mae e? Awn ni at y sleid nesaf. Os chi'n chi gweld hwnna, ges i ar draws hwnna ar y we, of course, top priorities in life gan rhywun, iechyd, perthynas, diogelwch, datblygiad, chwarae. Rhywun yn gweud na fe, na mlaenoriaethau fi mewn bywyd. Yn y Beibl, rwy'ch chi'n dod yn nes, os chi wedi gweld y treiangl yma, fan hyn, Duw, pwy sydd ar y top fan hyn? Wel na fe, teulu, eglwys, gwaith, arall. Nawr te, ble mae e? A dim ond y fi, y mywyd i a chi sy'n gallu ateb hwnna, yn ein calonau ni. Be sy'n dod gyntaf? Pwy sy'n dod gyntaf? Newn ni ddim colli mas o gwbl. Pwy eisiau pwysleisio fe? Newn ni ddim colli mas dim byd o roi Duw yn gyntaf. Dim byd. Mi allwn ni golli, wrth gwrs, gallwn. Wrth gwrs gallwn ni. Mae'r arglwydd Iesu yn dweud hynny, wrth gwrs, a mae'r hanes yn dweud hynny. I rai pobl heddi, maen nhw'n dod yn Gristion, maen nhw'n colli rhywbeth, maen nhw'n colli teulu. Mewn rhai gwledydd, wrth gwrs, maen nhw. Ond maen nhw'n dod i deulu arall wedyn, teulu'r ffydd. Mae rhai pobl yn wath off yn yr iannol falle, o dod yn Gristion. Ond maen nhw'n cael cyfoeth arall yn Iesu Grist. Newn ni ddim wir colli mas, na beth dwi eisiau dweud, os yw Duw gyntaf yn ein bywyd ni. Os eisiau ail-addasu bod yma arno ni, unrhyw un ohono ni nawr, siarad yn ei gyd nawr, os eisiau ail-addasu, ni'n ffôl iawn os nad y fe sy'n dod gyntaf, os nad yr arglwydd sy'n dod gyntaf yn ein bywydau ni. Nawr, mae dweud yn egniwch, wrth gwrs, defnyddiwch eich egni, mae eisiau ni fod yn glir nawr, nid bod ni yn ein gallu ni, yn ein daioni ni, yn gallu cael ein hachub, achos bod ni wedi gwneud rhywbeth. Nid yna mae'r arglwydd Iesu yn ei ddweud, nid yna mae'r Beibl yn ei ddweud, wrth gwrs, beth yn dweud hynny. Beth mae'n dweud ydy, rowch yn gyntaf, y flaenoriaeth yma, priority, oherwydd tuedd dyn yw rhoi bethau eraill gyntaf. Roedd hunan gyntaf, roedd rhywbeth arall sy'n agos ato ni hunan. Ond na, newch yn flaenoriaeth, meddwl yr arglwydd Iesu. Faint o ymdrech, faint o egni i ni'n rhoi mewn i'n perthynas ni a'r arglwydd. Faint o egni, faint o ymdrech, faint o flaenoriaeth. Rhai blynyddoedd, wel, lot o blynyddoedd yn ôl erbyn hyn, yng Nghaernarfon, mi agorodd siop newydd o Islam. Ac o'n i'n cael papur wythnosol, Cynarfon yn denwi Herald. A yn y papur, daeth hysbyseb lan. Siop newydd yn dod i'r dre, a mae'r 3 chwsmer cyntaf yn cael gwerth £100 yn ei troli am ddim. A ni'n meddwl, beth na fi? Oedd y siop yn agor am 9, gweld? A ni'n meddwl, a ni'n fis Mawrth, amser un y flwyddyn, a fi lawr neu beidio, a sa'n siŵr, mae'n o'r... Wel, oedd y person cyntaf yna, just ar ôl 100 nos. Beth i'n abod i fel mae'n digwydd, ac oedd hi'n eitha tlawd a oedd hi angen e. Oedd hi'n gwaniaeth o gwbl. Ond meddylwch mis Mawrth a'r heddlu yn pasio ar ei rownd sydd yn nos o chwerthin yn eich hynny. A ddim tymmed ots, dydi? Achos hi byddai'r cyntaf allan o'r troli yna a
A mynd nôl a roi yn y freezer gwerth hanner canapes. A chi ymdrech. A chi ymdrech. Ar y teg i fwydo y teulu yn dweud. Oedd yn gyfle i gael e am ddim. I gael e am ddim. Wel, dyna fi. Faint o ymdrech i ni droi mewn? Un hynna i ni. Un perthynas ni ar arglwydd. Faint o egni sy'n mynd i mewn? Ble mae yr egni? Ble ni fwy parod i roi yn egni? A mae'n rwydd colli ffocws. Mae'n rwydd fynd i roi egni mawr i bethau eraill, a llai o egni ar ôl wedyn i bethau yr arglwydd. Wel, dyna gyngor yr arglwydd Iesu. Wedyn ni'n dod nawr at y drws hil. Ac na fe, yn arw do sy'n nes i ffindo plasti yn fawr. Dyna i ni fod i feddwl, wrth gwrs. Teyrnas nefoedd, teulu Duw, teyrnas Duw. Mae'n plasti mawr. Ond mae'r drws yn hir. Un drws hir. Ond yn wahanol i'r llun yna, mae'r drws ar agor. Mae eisiau ni'n feddwl bod y drws ar agor, nid ar gael, wrth gwrs, ar hyn o bryd. Ac mae lot fawr o lefydd yn dos sy'n lefydd mawr, ond mae'r ffordd mewn yn eitha cul. Dyma chi un. Os ydych chi wedi bod yn gweld pêl-drod neu rygbi, mae'n can fawr, mae'r stadiwm yn fawr. Ond edrychwch fel chi'n goffa gwasgu i fynd trwy'r turnstile. A dim ond un ar y tro sy'n gallu mynd mewn. A wedyn maen nhw'n cyfri. Pob tro mewn clico, wrth gwrs, mae hwnna'n cyfri faint o bobl sy'n bresennol. A maen nhw'n gwneud y cyhoeddiad wedyn cyn half-time. Hyn a hyn o bobl sydd yma heddi. Wedi mynd trwy'r turnstile. Un ar y tro sy'n gallu mynd mewn. Meddyliwch chi am y ceie, os chi'n mynd am dro yn y wlad, a mynd trwy'r ceie. Weithiau byddai chi fynd trwy'r gat, beth i ni gael y gat mochyn, ynddo fe? Fel turnstile yw hwnna. Kissing gate yn Saesneg. Un ar y tro. Goffwn mynd mewn fel yna. A wedyn mae'r person arall yn dod. Mae'r cie, edrychwch ar y cie, maen nhw'n fawr. Ond mae'r gad yn fach. Ac un ar y tro sy'n mynd trwyddo fe. A mae lot o bethau allwn ni ddweud am hyn o te. Mae'n amlwg mae'r arglwydd Iesu yw y drws i ddechrau. Mae'n dweud, mae fe yw drws y defaid mewn lle arall. Mae'n dweud, taw fe yw'r drws ar ffordd at Dduw, wrth gwrs. Yr adnod yma i ni'n gwybod, dwedodd Iesu wrtho, mae fi yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd, nid yw neb yn dod at y tad ond trwy fi. Felly mae'n gul yn yr ystyr, mae dim ond un sydd. Un drws sydd. A un yn fwy na digon, yn digon ni. Ond un sydd. Nid yw neb yn dod ond trwy fi. Mae'n exclusive. Mae'n gul yn yr ystyr hynny. Ac dyna mae Iesu Grist yn ei ddweud. Does dim sawl drws i deyrnas Dduw. Dyw Mohammed ddim yn drws i deyrnas Dduw. Mae neb arall. Iesu Grist yw e. Yr unig un. A mae drws ar agor heddi. Ei fywyd oherwydd bod wedi byw heb bechod. Ei aberth ar y groes i farw dros ein pechodau ni. Glirio'r ffordd i ni gael dod at Dduw. Y Duw sanctaidd. Mae'n pechod ni yn rwystro. Mae pechod ni yn ein cael ni na sylwch nawr te yn y darlun. Mae pawb tu fas yn naturiol. Os neb tu fewn ar y dechrau, mae pawb tu fas ar alwad Duw i fynd mewn. Chi'n deall? Ac i ni gyd tu fas oherwydd ein pechod. Oherwydd mae pechaduniad ydyn. Mae'n cael ni mas, wrth gwrs. Ond mae'r drws yna yn yr arglwydd Iesu, ei fywyd glân, ei aberth, ei atgyfodiad, ei gymeriad, ei berson fel Duw a dyn, dyma fe'r drws i'r deyrnas. Mae'n drws hardd iawn. Mae'n drws arbennig iawn, mae'n drws hir iawn. Yn yr un ystyr mae ynddo fe, mae dos dim cyfryngwr arall. Un Duw sydd ac un cyfryngwr. Rhwng Duw a dynion y dyn Crist Iesu. Ond beth sy'n bwysig nawr te, a beth yw pwyslais Iesu Grist fan hyn, dwi ddim yn ddigon i sefyll o gwmpas y bwys y drws, gael i ni bod yma, pob un ohono ni fan hyn, a falle rai sy'n gwrando, i ni o gwmpas y drws.
I ni yn sôn ar y fengen. I ni yn sôn y deyrnas. I ni'n cael clywed am yr arglwydd Iesu. I ni'n cael clywed am bethau Duw. I ni gyd o gwmpas y drws fel petai. Ond pwyslais yr arglwydd Iesu yw mynd mewn trwy'r drws. Nid casglu gwybodaeth am y drws, nid gwybod ble mae e, mae hwnna i gyd yn help, ond mae rhaid mynd trwy fel. Mae rhaid mynd i mewn. Ac mae hynny'n golygu ymddiried yn bersonol yn yr arglwydd Iesu Grist. Galw yn bersonol ar yr arglwydd i fod yn waredwr i ni. Cyffesu'n pechod, galw arno fe, dod ato fe yn bersonol. A mae'n bwysig iawn bod ni'n adnabod yr arglwydd Iesu a bod yn ein hadnabod ni. Nawr dyna ni'n dod nôl nawr te at beth ni'n dweud wrth y plant. Diolch. Mae Iesu Grist yn dweud, bydd yna bobl yn dod ato fe ac yn dweud, ti'n nabod ni, ni'n nabod ti. I ni wedi bod yn gwrando arno ti yn yr hewlydd. I ni wedi bod yn gwrando ar dy ddysgeidiaeth ti. A wedyn, i ni wedi bwyta gyfed gyda chi. A gallwn ni gymhwyso hwnna nawr i ni. Ni wedi cael ein magu yn y pethau yma. I ni'n gwybod hanesion o'r Beibl. Mae cefndir gyda ni. I ni'n gwybod yn fras hanes yr arglwydd Iesu a peth oedd ysgeidiaeth. Ni'n gwybod e. Ni'n gwybod e. Bydd rhaid yn oed yn gallu dweud, i ni wedi bwyta gyfed. I ni wedi cael y cymundeb. Ond nid yna'r cwestiwn. Nid yna'r cwestiwn. Ydyn nhw wedi mynd trwy y drws? Ydy'r person yma wedi ymddiried yn bersonol yn yr arglwydd Iesu Grist? Ydy e'n geidwaid? Ydy e'n waredwr a chibwr i ni yn bersonol achos bod ni wedi galw arno fe? A dod ato fe, a glynu wrtho fe, cael ein clymu iddo fe i'n hachub ni mewn ffydd a chibwr. Ni'n cytuno bod ni'n bethaduriaid, ni'n cytuno bod e'n geidwaid yn waredwr, ac wedyn ni'n pwyso. Wedyn ni'n ymddiried. Wedyn ni'n bwrw'n hynny arno fe. Dyna mae'n golygu i fynd mewn trwy y drws. A'r cwestiwn mawr fan hyn, yn yr hanes yma, ffordd mae Iesu'n ei roi yw, nid yn gymaint ydw i'n meddwl mod i yn ei nabod e, a bydde fe yn y nabod i. Dyna'r pwynt. Nawr te, wisio gofyn cwestiwn o, i ni gyd, os ni'n dod o flaen yr arglwydd Iesu heddi, bydde fe yn dy nabod di. Fel un sydd wedi bod eto fe, wrth gwrs, sydd wedi bod at ei drafod, sydd wedi bod yn galw arno fe, ac yn pledio arno fe, am achubiaeth, ac yn pwyso wedyn yn drwm arno fe, o ddydd i ddydd, fel bugail, fel ceidwaid, fel arglwydd. Bydde fe yn dy nabod di? Dyna'r cwestiwn. Oes na berthynas achubol? Bydde fe yn dy nabod di? Ac wrth gwrs, beth i ni dweud yw, dyna mae e'n bwriadu ar ein cyfer ni. Dyna bwrpas ar y fengyl. I ni gael ei nabod e. I ni ddod ato fe. A profi ei ras. Profi ei faddeuant. Profi heddwch gyda Duw. Profi ei nerth a'i gynhaliaeth bob dydd. I ni mor wan, a mae e mor gryf. Mae mor ffyddlon, mae mor dda, mae mor gadarn ni. Os ni'n tebyg iddo fe. A dyna'r bwriad i ni gael ei nabod e trwy fe, ni'n adnabod Duw, y tad wrth gwrs. I ni'n profi cwmni a cymdeithas yr ysbryd glân. Dyna beth yw'r bwriad yr efengyl. Wel, a bydde fe yn dy nabod di? Os ydych ti'n dod o'i flaen e heddiw. Wedyn ni, mae drws cil, unwaith eto'n pwysleisio bod e'n fater personol. Un ar y tro yw i trwy'r turnstile yna, un ar y tro yw i trwy'r gat mochyn, fel o'n i'n dweud. A falle weithiau,
mwy nag un person yn gallu dod yn Gristion ar un pryd. Mewn un oedfa weithiau, os oes bendith arbennig, mae mwy nag un yn gallu dod. Ond mae rhaid i bob un ddod yn bersonol. Hynny yw, allwn ni ddim dod at Dduw trwy ffydd rhywun arall, trwy brofiad rhywun arall. Falle bod yn rhieni, falle bod yn cymar ni, falle bod yn ffrind ni, falle bod rhywun arall yn ein afon y dda yn Gristion. Ac yn ni'n meddwl, ni'n gwybod llawer trwy ddyn nhw. Ond dyw hwnna ddim gwerth, dyw hwnna ddim peth. Mae rhaid i ni bersonol fynd trwy y drws. A beth yw'r gwerth profiad ail-law beth bynnag? Pan gallwch chi cael profiad uniongyrchol o'r arglwydd. Dyw e ddim gwerth, wrth gwrs. Beth yw'r gwerth nabod rhywun trwy rhywun arall pan gallwch chi nabod nhw eich hunan? Ac wedyn ni, mae'r arglwydd Iesu yn dweud bod y drws ar agor ar hyn o bryd, ond bydd e'n cau. Mae'r drws yn mynd i gael. Adnod 25. Unwaith y bydd meistr y tŷ wedi codi a chau y drws. Felly mae'r agor yn gyfnod ac wedyn mae e'n cau. Dwi'n yn siŵr beth sydd gyda fi nesaf fel sleid yma ni. Ni yn y maes awyr nawr. Ac mae yna arwyddion yn dweud bod y gat yr agor yn chi'n mynd ar yr awyren. Ond wedyn, wrth gwrs, chi'n gweld yna, mae rhai wedi cau a mae rhai yn cau. Mae eisiau chi siapo i os na ydych chi'n mynd i gael mynd ar yr awyren mewn pryd. Ond dyw'r gat yma'r agor, am beth ac am beth, mae'r awyren eisiau mynd. So mae rhaid i chi fynd, mewn da bryd i fynd ar yr awyren yna. Mae Iesu Grist yn gweud rhywun peth. Mae'n darlun tebyg, mae'r drws yn cau. Mae'r drws yn cau pan ni'n marw. Mae'r drws yn cau pan bydd Iesu Grist yn dod nôl, wrth gwrs. Os byddwn ni yn fyw pan mae Iesu Grist yn dod nôl, mae fe, bydd y drws i cau wedyn, y diwrnod hynny. Ond mae'r drws yn gallu cau pan ni ddim yn cael cyfle agor i glywed yr efenni. Ond heddi, dim ond heddi sydd gyda ni, mae'r drws ar agor, wrth gwrs. Mae'r drws ar agor. Ac cyngor yr ysgwythyr, cyngor yr arglwydd, fel cyngor Iesu Grist, yn iaith yr adnod, ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gael. Nawr yw'r amser Duw o hyd. Nid fori, nid maniana, nawr yw'r amser Duw. Ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gael, galwch arno tra byddo yn agos, tra bod y cyfle ar agor, nawr, wrth gwrs. Chos, pryd hynny bydd y drws wedi cael. A'r arglwydd Iesu sy'n dweud hyn, fi sy'n dweud wrth gwrs. Mae'r cynnig dros dro. Mae bywyd dros dro. Mae'r cynnig dros dro. Mae'r drws ar agor dros dro. Ac wedyn ni, mae Iesu Grist yn mynd ymlaen i ddarlunio rhai pobl tu fewn a rhai pobl tu fas, wrth gwrs. Tu fewn, ych chi'n gallu dychmygu teulu mawr, wrth gwrs, teulu Duw yn yr darlun, wrth gwrs. A mae tu fas yn le ofnadwy, lle o wylo a chyncian dannedd. Mae Iesu Grist fyna'n sôn am uffern, wrth gwrs. Fe sy'n sôn fwy amdano fe. Bod un yn aros yn ei bechod, yn aros tu fas i Iesu Grist, a ddim yn dod mewn, wel bydd y tu fas am beth wedi ni, tu fas i ogoniant y nefoedd, wrth gwrs, ac mewn lle o dywyllwch ofnadwy, lle o rincian ac wylo, rincian dannedd ac wylo ofnadwy. A mae yna bobl tu fas sy'n synnu, wel, maen nhw'n meddwl bod nhw'n nabod yn. A mae'n sôn am yr Iddewon gyntaf, wrth gwrs, yr Iddewon crefyddol. Maen nhw'n meddwl, maen nhw yw pobl Dduw. Ond heb dderbyn y gwanedwr, heb dderbyn y Meseia ei hunan, heb dderbyn rhodd Duw iddyn nhw yn Iesu Grist. Ac wrth gwrs, dyna fydd y bobl, fydd tu allan, a rhaid fydd wedi gwrthod dod i mewn. Heb droi o'i pechod, heb ddod at yr arglwydd Iesu Grist. A mae'r geiriau yma yn drawiadol iawn,
yr adnod olaf, bydd y rhai sy'n olaf yn blaenaf. Y rhai sy'n blaenaf yn olaf. Yr Iddewon oedd y cyntaf, chi'n gweld, i gael oraclau Duw. Nhw oedd y cyntaf. Ond yn freintiedig iawn, nhw oedd cenedl Duw. Nhw gafodd y gyfraith a'r proffwydoliaethau, yr addewidion i gyd. Nhw oedd y cyntaf. Y cenedl yna. Ond heb ddod at Iesu Grist, rwy'n yn byd. Mi fydden nhw'n olaf. Ac allwn ni fod yn gyntaf os oes cefndir crefyddol gyda ni, cefndir ardderchog wrth gwrs, cefndir capel falle, cefndir a thraddodiad yn y fenyw, cefndir ardderchog. Ni wedi cael yn gyntaf, yn gynnar yn ein hoes falle, clywed yn y fenyw, ond dim werth yn byd. Os nad ydym ni'n dod at yr arwyr Iesu yn bersonol, byddwn ni'n olaf. Olaf byddwn ni, cael yn cael eich. A daflu nhw, wrth gwrs, wedi bod rhagor yn dod mewn. A fel sy'n nhw'n paso hibo iddyn nhw ac yn dod mewn. A maen nhw'n syni. Hynny yw y cenhedloedd, wrth gwrs. Heb yr un cefndir, heb y traddodiad mawr yma, ond maen nhw'n dod. A mae unrhyw un sy'n dod heddi at yr arwyr Iesu. Pob un sy'n galw ar yr arwyr, ni fydd yn gadwedig. Falle bod dim cefndir capel gyda'r person yma. Dim y breintiau mae lot o'n ni wedi cael, ond maen nhw'n dod at Iesu Grist. Falle'n hwyrach yn ei bywyd. Na fe, maen nhw'n dod mewn, wrth gwrs. Fe yw'r drws. Ond mae'n tragic yn dweud. Rhai cyntaf yn olaf, a rhai olaf yn gyntaf. Oherwydd yr arwyr Iesu yw'r drws. Falle bod llun arall dy fi o'r maes awyr. Na fe. Rhai yn cael ei gadael. Nid yw'r pasbort, os nag yw'r papurau iawn gyda chi, chi ddim yn cael dod mewn i'r wlad fel petai. Y dogfennaeth iawn. Wrth gwrs, yn dogfennaeth ni sy'n cyfri, fel yn taith y Pereryn, bod ni'n gwybod bod ni wedi ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gwybod bod ni'n pwyso arno fe. Ac wedyn ni i orffen, mae yna ddau air yn y Gymraeg, maen nhw'n debyg iawn, ond mae byd mawr o wahaniaeth rhwngthyn nhw. Ewch a dewch. Dim ond un llythyren sy'n wahanol, ond mae yna gymaint o wahaniaeth rhwngthyn nhw. Mae'r arwyr Iesu'n darlunio ei hunan yn dweud wrth rai, ewch ymaith o ddiwrthyn. Dwi'n mynd i'ch nabod chi. Chi'n drwg weithredwyr, chi bechaduriaid, a chi wedi gwrthod yr efengyl. Chi wedi gwrthod i. Ewch. Allwch chi feddwl am air mwyaf swydus gallai rhywun glywed na gair yr arglwydd Iesu hunan yn dweud ewch. Allai ddim meddwl am air gwaith. Pwy ar swydus na hynny? Beth i ni'n dweud, beth dwi'n gallu dweud bod yma yw dewch. Dewch at Iesu. Dewch at yr arglwydd Iesu Grist. Dewch at o. Heddi nawr. Dewch trwy'r drws na. Come on. Mae yna groeso. Mae yna waredwr. Mae yna bywyd tragwyddon. Mae yna wledd o'ch gwrdd. Ond os na, sy'n dyrhau gwrthod, ewch. Ewch o'r wrthyr. Chwi drwy gweithredwyr. Wel, ni'n diolch i'r arglwydd am y darn yma. Geiriau a neges yr arglwydd Iesu ei hunan mor berthnasol heddiw ac eriod i ni. I grynhoi y cyfan, ymneglwch a mynwch, newch yn siŵr bod chi wedi mewn trwy'r drws yna, bod chi wedi dod at yr arglwydd Iesu i fod yn gadwedig. Nid trafod cifau a theori sy'n bwysig, ond bod ni yn ddiogel yn yr arglwydd Iesu ac yn deyrnas fyw. A bod ni'n dal yma i alw eraill wedyn i ddod ato fe digwydd. Roedd ni'n droi nawr at yr engyn ola y bore yma. Yn Iesu Grist mae obaith rwy'n. Un unig lediad fi, gwawd y byd yr hyfryd, yr iawn a galfar.
Diolch o arglwydd am dy air sanctaidd i ni bore yma. Diolch am neges yr efengyl. Diolch am yr arglwydd Iesu. Diolch am y drws. Diolch am yr alwad a'r gwahoddiad i fod trwy'r drws yna i wledd yn y deyrnas gyda theulu Duw. Arglwydd yn gweddio heddi yn ei ti alw rhai eto, tynnu rhai eto i ddod trwy'r drws yna at y ti. Mwyn i'r arglwydd Iesu weld o ffrwyth ei lafio a gael ei ddiwallu. Mwyn i rai sydd ar goll falle ar hyn o bryd, sydd heb Dduw i ddod i mewn i'r deyrnas. Deled y deyrnas o arglwydd a gwneud deirywyllus. Derbyn ein diolch nawr, a gras ein harglwydd Iesu Grist, a'n chariad Duw ac yn deithas yr ysbryd glân, a'r hosod gyda ni,